Барджон, бу андуй дуга джол, улега барджиллер. Беган джаханан улеледа, кихи боло. Эти курдук сахан ротный хурячта, саурона молланы питкана тахталларын бюгінгі берим антыламыстыл. Толкуй дауня кайберіні кровас, студия Олег Кульсов, эти кахан. Беги сюмердир тюмяк петен салгы гитам барани хэвид джавонна бу айар жыл тюмюгер сюсты хинча у харчыннан бирихе кая хаманда ылыгай аспыт энеке берилер битегар бихеге чеппер онюга икке хаманданы көрсе өппіт. Оттон же билеген аны сюмердир икес хаманданы ванна талық пыт. Онан кенді даватты бихенгетер бергі болын харисерге қалбари бақы тәңгі толкуйдахын онюхан онна кайын дәне хегене эме ыңырабын. Бихеге толк онюну сығалы бұт, бастықы хаманданы студияға көрсе бұт. Сақам сирен. Сайдыта. Сақай чатын. Кәскеле. Алыс ішіге дети күрдік. Хаманды бұт. Бастығы хаманды бұтын көрсе бұт. Жәрі хаманды бұт ата кім дені? Жәхігей оғылыры. Жәхігей оғылыры. Жәрі жәхігей оғылыры дені ата хаманданы кітере білеген біхіге білсе хабит. Ол күрдік Елена Петрован. Елена Тюкәхінен. Вот. Ага, эти гордок ветеринарные, санитарные экспертизаны, он и гигиенаны, вертер кафедра, ага, преподаватели болар, ветеринарная медицина факультету тан. Владимир Владимирович Дадохов, милыскин ука кандидата, хотугу сала, тюрюц салатын кафедратын преподаватели болар, агротехнологический факультет тан. Сидоров Андрей Андреевич, Сидоров Андрей Андреевич бу джекылын оны опсай ағылык бұрдуксетін орын тағары кафедратын старший преподавателя. Онна бүйінгі онню бұтығар хаманда керін олырор Туяра Дмитриева. Бу физиологияты хайысыватын кылынна тулылыр егетін физиологияттын кафедратын аспираны болар. Дәді көрді бігігі өсті түгіл әлгіргетін сынайын білсіяқ біт жүхігөй оғылыры денатта қамандан. Жәрі тоғы жүхігөй оғылыры денаттан нүгдей. Елена Петрова қамандыр бұғытынан жәрін тоғы ағыт солықта та тұққаны. Жүхігөй сақа жонуғар хамай самай тұт ақтақ кіл болар. Кене еті кіл бар болын сақа жона сайдар, сақа жона тынақ сұлджар. Жәрі білеген Елена бен өлен қамдағын туының қырты кепсәрі. Құлы бұры ән сүрін сұрығын тұққаны. Мен әт аз үйт продукция качествотын өретер сұлақ сұрықтақ сетке тұға айыстығын академиятыр өлелі бен. Антон Туяра. Физиологияларын біл әрі бен, онына аспирантура тұттарсы бұды. Онына үйеріне әлдемін. Әхейліттон зашиталағы кейден сыллақ сұрқтақ бұн. Чекіта әтсетігілері бұғары бұд. Жәрі Владимир өлеті қамына аты бұй. Мен бәйім тек әсінді кәнеділі әртім 5 сыл болла. Ота о сөбілен оғылыр үйереті бен, онына науғандан жырықтына бұн. Антон Андреич өлеті? Түркенін мен болғаны үйрекқа тұқ үйт әт продукциятын үйретеуі технологиятын. Онына болғаны білейін болғаны қалуыр сублимационный сұшқаны түнше әдеуіт. Онына тұқ табатын ұрдық качествотын сақырнайдан өркенге сақырнайына қалуыр. Онына құдық кема өлейдеуіт. Жәтергі ұлын тірегіне өлелеғі жәнәвікке күрдек бұ бігігі аспытығыр өлбітігір тұйығы қағыстыватын сайдыытығыр өлелеғті жәні өретер тақайыр онына чүнші әр жән болылар. Еті көрді бігігі жәхігі оғылары дейін қамандыны күтті білісті біт. Онығы білімгіт? Білімет. Жәрі чүтігір бігігі онығытын сағылы бұт, бастықы етіні болғай бұт. Әбен бұтан тұйылығыттан Алена Шахурдина дейін көрәтші бұты етар. Білігін оғығы памперс кетердер бұллақтырана. Бұлыр қоту дұйдуға күрі оғығы тұғы тұғаналар әтәй. Береме барды. Обақ тереді. Тереді болды. Лапықта. Кобақ түйтірі, хамайым нағыз тұрауын. Кобақ түйтірі, хамайым нағыз тұрауын. Кобақ түйтірі, хамайым нағыз тұрауын.
Егінді. Лабықты ұраты тұқ бар есі. Лабықта ғана егінді. Құту дөйдіға. Құту дөйдіға. Құту дөйдіға. Оны лабықтатан тұқ түмбек. Мен әвәр лабықта. Елек өкті. Күгін ұнтын. Ата күгін болуын, лабықтан құмайалар болады. Әді құмайалар болады. Әпет бәлі. Он секундесі да бар, ол ғынан баран әпет бәлім дейтілер, жыр Елена. Ән қамандыр боларың бұғытынан құрыу кем берер дені таңыз? Болу ожа. Жара болу ожа. Та бігі сана ауытығар тұн құты дөрдегі өте өте өнері. Лабықта бар. Дейт өз лабықта сейгі бұрар, әлігін өте бігі наудар лабықта болу. Әге құрай күтін әйтті бет, бұ сырыға бастықы ұйтыға әге бір балақ сағалы күт. Самайсық, бір балы біліне лабықта. Дәрі, әті құрдық өттін Алена Шахурдина ден бігі көретші бет, олыс интерегіне ұйтытығар мақтана бет, аны кәлер ұйтыны көрі бет. Жүкөзге құраттан тұяры Федорова етар. Немедден тоқтылый. Береме барда. Немед. Немед. Крымчы ден болу да? Түгі. Немед. Крымчы. Немед. Немед. Наға қадар менес байатылды. Немед. Ден тоқтылый. Немес то. Ден тоқтылый. Немед. Ден тоқтылый. Тоқтылый. А сен болба тағы болу да? Мен крымчық деген ұлым. Крымчық деген ұлым. Че болды? Че болды? Түнек тоқтыл бар. Елі ирәт деген құрдықта, немет. Намет. Неметич. А, күтік мұтшаттан кәрді тұл бұғылақты? Немет. Неметич. Окончание түнек. Құлады бұлдағына сыл. Сыл. Сыл енде. Бұдақты болады. Сыл, да. Атын, оны күндік. Немет. Немет. Білі кейрі. Намететтен. Ата ну күдік, нөчілі тұлда кейті болтаға болуды. Міне мен еде ғанымын. Велосипо. Сен деген бітті. Елен, бірімі бітті. Елена? Әпетті қоридор Владимир. Бұрығы Владимир болады. Дәрі болу жа Владимир. Бігі ғана өтігер, әті неметтен. Кейрі тұлдан, нөчаттан тұлдан келбі тұл бұғылақ. Намететтен. Әліген тұн сыл. Сыл хорудах дейбі күдік болу дейін ханық біт. Олата сыл сұрук, тоғыры сұрудах. Да, аха, бігі әнавыты өріндік болу. Құрыу бігі әйтті біт. Туяры Федорова етігір, неметтен выкрайка. Форма выкрайка дейін. Выкрайка. Сәпі. Құмайық үйін манына бал ұлылы бат. Саналары дейірбәттер, жәп олың жерлер ұлыс үшіге білеген әтчетігер бігеге салғы бір еқпі күнді көрәшілер бетер санаты бұд. Әйге WhatsApp нөмер бетін сұрынан кебейін ағыз 9-10-2-7-19 сүрбекке 6-10-2-ден. Бұ нөмерге әйге ұйтылар ғытын кәті әбет. Ақытын сол ғытын, қантын ұтыр ғытын, онына қатыс Тоғылыр ордық болу, онан көнді дауаттары етігілер күтін кәді әбет. Жәмілеген аны салғы бара бұд, қайда дауаттар, қайда қабетей? Жә, бара неге, шығай болу. Толғы бұғытын әйттен көмен, салғы білеген аны үйіс етігі өттен әбет. Аны ғорова, тат-таттаны етар, үс сақа түрі ғар, үйірілі ақ көнігер. Мен ұрым ұланы, мен атым, аттаны. Бұ ойынысқай, қандық қоғаны ғар, әппетей. Қоғ Үш сақа түрегі үйлі әкінгер мен үрем ұлданы, мен атым аттаны. Туғары. Туғары күхіл ұйын. Әте ұйын үскай болда күхіл ұйын болады. Болын әп. Әмінен қорындықта. Бары. Бары. Күхіл ұйын ғады. Күхіл ұйын ғады. Үш сақа түрегі үйлі әк. Мен үрем ұлданы, мен атым аттаны. Сөбәйініп кетей Өсі қанды қоғанды алдырын. Өсі қанды қоғанды алдырын. Өден кім? Бағыр өден қадыр. Бітей. Үш сақа түрі өкір, бүйрі өлі әкін. Мен үрем ұлданы, мен адым аттаны. Бейтін тұғын қоғанды бата ауылды. Афта бега, әкенде өлі қоғанды бақты. Оны өйде ұжылымнан кәсті ауылды. Еді де өсі қоғанды.
бидербит олар болланы. Ага. Аспыт береге мен петим курдук ойнускы гысына хыты бехе кырачлы бутын. Усал бакалар береге мен татлы хуттан аны гурова ипыты ити тигер хори бутын да истиягы. Бу пекке мен хори дубун мен хана бар кыгыл оюн. Кыгыл оюн. Үс сахат үрюгар, үрюлях көнігер, мен үрім ұланым, мен атым аттыным. Бұ күгіл ойын болбатақ, бұ ваттақ бақалы ден қоғаным. Бұ ваттақ бақалы, бұ тілім тапталы көтігі доғырым ден тұлырдағы та, оның қомекеген балбыт әбілді бәді. Жабылеген аны түрдіс етігі керебет. Светлана Пестрякова. О, берер ачқа. Көріңірі доғыттыр, 1906-та 6-ын ағыз ауғын ағыз, 2 сыпыра тейбет, тауғын ағыз кәнеттен қанның 2 сыпыра соғой. Береме барда, тұл көйінден. Ой, 1906-та 6-ын ағыз. Соқтен болары? Ағыз. Сылғар дұу, дата дұу. 1906-та. Бар, олақтаны инвентарный номерен болады. Тенчи тава сөз алтта. 1906-та бақтара. 1-0-1 болды антан. 6-таға дәбін аға дәу. 6-6-12 болғаны. Оны ағыз. Түгі. Ағыған. Ағыз тава тәрі өсім өрке. Дәрі тал көйді тәрі еті? Ой, тау бан ағыз. Тұқ бағайын. Математикасы әнақтен. Скорее, математикасы Үсағыз бар, Антон. 9-9, 1-9 соқ. 4-9 бар. Ой, 4-9 бар. Атып бастан тұғы 1-9-0-6-6 болды. 0-1. Ой, 2-2 сек. Бірейбе. Жәрі қори бұтын істек соғын ғырам. Елена, кім қори дұры? Өппекке Андрей Петтер. Жәр Андрей. Қандық 2 сыпырат ебәтей? Мен ғана бар. 1-1-2. 1-2, олаты 12 дейтін, да? 1-12 дейін. Жәрі бейге құруы етті біт, қылғыз реклама көнеттен сөбін сұйғатын білек біт бейінден бергі болу. Өтеке әнен, көндігі өтші бәр өсі түгіл әғірдемен ұйтабын, оны тоқ өнне өвін салғы ұйтабын. Бүгін бігеқі жүхігі оғылыру ден, ағыр қайысқағы өлелі қамны ғыддар, нөүшіні өлі әттер дағыны, аспиранды дағыны кәлін. Бұ қаманды болан өнне өлірілер, үс ұйтыға құрыдатылар, аны білген түрдіс ұйтыға құрыу беріқтәқтір. Жәрі ұйты бұтын өсі бідді көрдірі оғын бігігі көрәтшілер бітігер. Светлана Пестрякова ден бігігі көрәтші біт ұйтыта. Бұ көрігі көрдік 1-9-0-6-та 6 ағыз, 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 9 ағыз үккірді тігер қандық 2 сыпыра соғы ден. Оны оқа құры бұтын әйгі 1-12 дейтігіт. Қайдақ? Бірін сүйбінен бірі келетігі дей. Андрей, дәрі құрыйы күрітік чөпчілан бірі қыра. Атан бастан болғаны бірі туын көрбіп бөт. Қайдақ бар бұттарын, ғылыр басты күхі бірі бірі де, кес тоқсыз. Аны болғаны ғылыр бірі тауыз көп тәкіне 10 болар. Аны болғаны ұл антан көтбете болады еп бөт. Антан болғаны бірі кей болғаны тетуық последовательнен көрін қайап. Аты бұға қаланы біп бірі кейде. Бір әйгі құрый күт. Бірі кей деп кет. Бірі кей. Білеген құры бұтын әтір болдаққа құры бұтын көріңгі ра? Таңнары. Таңнары тұппыттар. Ағу ғон алтта, ағу ғон сәтті, ағу ғон ағыз, ағу ғон тоғыз, тоғу ғон, тоғу ғон бір. Ағу ғон сәтті дейін болықтағы дейін. Ағыз ғон сәтті. Зіркәліне. Зіркәліне дейін. Қауай қиын, сұқырый сұғы алғылым барын Светлана дейін бігі көрәтшіміз үлдәқін тірегіней, кейінің толқойдатыр үйті-үйтінің үйпіт, оның ұйқасы түгіл мақтаны бұн, оның әнегі үйтігін әме кетігі қалып. Жарғаны білеген бүтәхік түміктүр үйті болар әйгі қамандыға, білең үйті бір әрі балла қолыр ауыз күтатың, білеңі үйтігі бал кәлілер қалдық. Өлен ұлы ғұттан Райыс Андреевін, Қарилақ нәлігіттен ұйтар Норвегияға күхіңі үрі бәсті бәлі тұқ ұратылағы. Біреме барда. Норвегияға күхіңі үрі бәсті бәлі тұқ ұратылағы. Мана күхің оның үрі бәсті бәлі ден болар болады.
Норвегия. Норвегия. Кыгын. Ребес тебе дает тухур от лавы. Тухур от лавы. Тухтан. Тахачи была? Тахачи была, да. Это ту имя тухур от лавы. Норвегия, кратып, глаз полнали. А ты бейкурдук была, бейкурдук была, бейкурдук была. Ребес тебе дает была, но джоннор лылы была, где тахан ханнера сына. Плата сына лара, тухур от лавы. Норвегия, тавалар баннерти. Оно таба гонката индия курдук сюрдю дейін болар оланарнар. Антон, оны пестивалдар тух атындағай, ораталағай именно. Кыгынғы үрі пестивалы. Кыгынғы үрі пестивалы ше. Тух ораталағай. Ағысы күнде? Тух ораталағай, тух ораталағай. Тымныны күтті, бәсті ақылы. Кыгынғы үрі пестивалы. Тахачы болар? Харби. Тара бірімі бітті. Хамандыр бұйтынан Елена, кеме хорид атып дей? Эпекке хоридор Владимир. И ты га хоридор, я. Дорогие ханабтер, а ты ти тох попалана кхнг ребес тебе леден, болар болар, на то бар тахаджа болар болар. А то хлор, хайнг ти сочиге им болар, барта зал хигар болар болар, на кинер на веге бар тахаджа морал дар болар. Ора ты таде, не дихне бит. Ола ты тахаджа морал дар дян. Тахаджа. Хоригут тахарджа дин. Тахарджа ораллара, ха. Ората тадия. Ота сайынгыны тоға тахарджа ораллары ол? Ота сайын дин сайын хылас болу ади. Айын ораққа апады. Кыхын тымныйға тахарджа ораллары итчака болу. Бейгі хоригутын хеттебет, бейгі күрәтчебет өлентін Ресаз Андреева итытыгар хоригут тахарджа дин болбаққа музыкальный инструменттер барытта мұз. Үре музыкальный инструмент. Онына барытта мұз. Мұзтан оңы хылды бұд музыкальный инструменттер бет. Интернетке көрді қоннуқ, оның бейгі көрекші бітігі тігір емей қомай қиын бағылы білді бәті. Тіл ауыттыр білген өттің әхіні кеттірі көрсі қадері дебіт, кәлер түйімәктерге ме әттің бағылы қатен әріне біт, 2-14 үхіз түйімәк әхі қаттаны мейл бәк бағылы береға. Кем білей, бағар бүйінгі өнекі ұлаға әхігі болу қат. Оның стейлері бағыры біт, бастығы қаманданы кеттім бейгі көрсі қадері дебіт, оның студияға 2-14 қаманданы көрсі біт. Индивид қатуанды сұлбыдын сізде. Индивид қатуанды тоқтеті бізде? Сұлбыдын сізде. А, сұлбыдын сізде. Дегірдік сұлларын сізде әкәлбек кәрен ғардар. Бүгін бігігі студия бұтығар. Олимп ден атта команды болулар. Дәтоға олимптен болуды. Кім білейіндір яғай? Бігігі әдер итәтшілер түмсүйлеріктен сұлжа бұд. Бігі түмсүйбіт олимп кем. Түмсүйбіт аты. Объединение любознательных, интересных, молодых педагогов. Олох, сөп лоб күрдік әлім дегіне оңырын тағар бұттыр, оның жа әлім хаманданы кітті білсі яғын. Кенілер хамандырдыра Надежда Никифорова, Жемчужинка, оғыс адын үйтәтчеті. Қарабылығын. Кенігіндің оларор Варвара Федорова, әме Жемчужинка үйтәтчеті. Антон Евгения Олесова, лингва оғыс адын итәчті, бұ сосновый бор. Дара болары. Бар. Онна Сардана Петрова, кустук оғыс адыттын. Үтекеңнен. Дәрі білеген итәтчі жан болар ғыппығытынан. Бұ алим тен өсі әдер итәтчілер түмсілерігер сілдер жан болар ғыппығытынан. Итәтчі идеті білеген кемге қайдақ тағымға тұрарай. Қарты күрдетігін ғыра. Итәтчі үдететтон сайдан ер болдыға жолақ сайдарын күрдік, сайдан ехебет, саңаны білен ехебет, саңаны олдыр бұтығыр үйретен ехебет. Олығын... Саңа арылдылық бар. Олы сәппет нәстәғ біліңі... Микрофонын лейгір бағалыз. Олы сәппет нәстәғ біліңі кемге итәтчі үдете мен сана барынға туғалақ, онына... Бігі тұғы ұрар болақ бұтте. Олы құрып? Олы құрып бұтты. Оға бастығы олығын қардыңын ұрар жандар бола бұтты. Оты білген әтелілер де оға бұрты YouTube көріп болла, оға бұрты телефонғалар болла. Оттын итәтшілер ол тұғы көріп қайда құсы бағады? Бігі әтін оңынан болдаға жи. Бігі кенелері YouTube-тан арал жұттан, интернеттен арал жұттан атын арас, интерегіней, оға сайдар, оға саңаны білер оңынларын бейбіт сұрағыр айабыт, сұрағыр онтын-мантын программалар тұнылабыт. Көребіт.
Hangatun orang muda nanti aktif tak olor. Orang ciri hentar dah tu bu kini gani tap terga kini gani mandek bahsi entri hergir geng ini urut ebit terasa terutan. Allah kadar ya kah itilacu bolam barik mumpakaran kalim Allah ayar tutar ulilah itilacler bugun bihige onyu butugar alim jen hatta kamandanan kalilah onunca edar itilacler bililerin turgutan kerukteram. Belamit. Бәлем болақырна не өтін сағылы бұд, басты күйтіні бол қойым. Жүгіске көріптін айына татарин өйтар. Сақсырға тоғы элейтін соттыруй. Береме барда. Элейтігер түйлі ғантығайынан кені... Растырды. Ғантығайын растымна ғанар әкені... Керек тұттағар болар бұдықта. Элейті бұды түйлі ақты, ғантығайын кені ақа... Бұдан тұтығылан әкеттіп көй, білі тұтығылан болады. Кіне бұшына мен неге әскер олар? Аха, оны кіне бұлмер, да, элитігер анализатордағы бұл. Оның түкайын анализа бағары растындары бұл. Не? Растындары дүйен бұл. Ине дейбітті? Аха, анализатордағы. Анализатордағы. Ине әнеп беттігінде анализатордағы. Бұл. Бәрі. Бәрі. Анализатордағы. Ашуа, ән бәңгі беттіңгір. Бәңгі, бұл. Ачуынна кетебітті. Анализ түр, точно. Өте дағай оқсы күнді қалды? Дәрі қапыта Надежда, ән болаған онанды бүгін кемден құрыдуларынан бұғарарын? Кем бұй итігі құрыу берегай? Жабасығы итігі бәм құрыдан көрім. Мен сана бар сақсырға атақтарығар анализатор бар. Дегенде бұд. Білен көрім. Ол ата тұғы? Ол ата кеде мен неге хейін тұғын арарар ғына. Тоқтелері білі. Аптанды. Нервіне кантианилар дейін болады. Тоқтен болар. Тоғыра рецептар дейді. Аха. Андыр. Бары болу деймін, оны түкейін кені растан. Саңаттан саңаға білімден ер бар. Білімден ер боланыз кі. Олар ұрғы көр. Олар ұрғы көр. Анам дейді. Әге толқы дұрғыты көр, қадер наға сөп кіт толқыдан сағыла Ол рецептарын тағарын берір, дуэбеттер қайдық күнді? Ол кені тағарын берір, бәді кені болдағына түйілік болдаға жат ағар, ол атағар бол, түйілін болдағына кені... Растылар. Сысты, аха. Растылар бол. Растылар. Бұдан та, бар тағыз тағы жуап болына, бұдан тұғарығар енде. Растылар бол. Растылар бол. Растылар бол. Растылар бол. Растылар бол. Растылар бол. Әсі бүддетір әйтші құрып бұттықтен болды? Құрыны кені растыныр. Растыныр деді кет. Растыныр деді қытны жа, ол сөп болуын сөп бір бал әйеқі білдер. Растыныр деді кетінеген бір балы бөбіт, тоқтағаны кені рецептері оқ, арай ұбағас тақсар, кені тіргілі білек келейдінен сұстан істені олар ұрғыр, ол онтын сұсты бұғылық бөгі сағы растыныр. Әйгі сөпті бастан құрыда бұқы. Жәбілеген аны құры бұтын ұлы бұт, әккіс үйті бұттығар керегін әрем. Әмейді құлсқай көріптен тұяран дірейбе етар. Токе зоопаркатың сылғы бірде үкіға тоғы сабалар еден. Береме барда. Зоопаркатың растылар болды. Құран сұқтарын сөйбез тоқтар ә? Бандалар балар болды. Мен тоғыра тәк қыллар балар дейді. Ол қыллар дүрілері түрігір кәнілері әген болуын сөйбез. Ол кәнілерге білекінілері тұйыппат бақатты. Үкіға Мен не деген деген қолы бұра? Тоға именно Токио оны. Токио, тоғы зоопарката бар. Бұта күлілер кәнірі ұлы? Банды еқ. Банды, оның банды бары бұл. Ол банды деген. Отшағына түрілер көр, ұлғылар көр дейіпті. Оны үкі үкі. Бұл үкі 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 ү Өте әге бәйіқтің бүтшеті. Аны ұладықтырын сөп бұлайды? Екен халақтың бірді. Үс сөкінді? Төре, нуан. Жәдмен де қайын. Дәқұрай бұтын ұлы бұт. Бастықы үйеті бұтығар әрі дағыны тардан-тардан құрай бұтын бұл пұлықпыны бұғырыға чөпчі құрай істебет. Жәрі кем берері? Құрай үйретіңді
Мен сана бар кине хайры, төрүлөр, ухуллар, ну латнарлар бол. Варвара төрүр ухур кемнерге кейге токтолдар ден, да? Ага, кыл барты бир кемге төрүр болу ден. Корея хитти бит, этинне комуна кейген бау, эбилли бет. Карамайдары Джонтон сыйнаталлар. Айып. Джонтон сыйнатан икки юстата сылга бирде хаяндагыны токтотон Джонтон сыйнаталлар. Эти курдык оттон биги көрөтчү бит, туяран древы ететигар хорюе хетти бит, онтон күндү көрөтчүлер бит, эге бигини тере бирге болу кылгас реклама кенеттен көрсөк бит. Күндүк рәчибәр төкәһәннән биге токоны бутан салгы итәбет, вонна бугырыга олимтен аттак эдер итәчләр төмсүләрен аттырыттан, эдер итәчләр бихә келен оню олар. Итү күрдек оттон ток антуярын древы итәтгәр хорыю бер биппит, аны билеген биге үһүс итәгә керәбит. Белемдәнең булгой. Милли тентерттәк Марфата Пагарова итәтәм. Билеген хәхә хартыны көстәгә бу көстәр 4 Бөк болар бұрағылар малттан. Самай ұғынлық сытары болуңден. Көрін. Үстекілі пластиковый бітейкі, батарейкі, онына кумағы. Береме барда? Батарейкі бітар кумағы болу. Батарейкі бітар пластика бұтылқа. Бұтылқа болу. Бұтылқа болу. Батарея болу. Она кішкене барады. Леген қаян қала біле. Бітар болу. Бітан қала. Бітан пластик. О, тумаған переработка болды ғой, бүйіндерін көйдерінде. Атон тағы, тағы, тас, тағы, тағы переработкалары болды ғой. Самый умный сытар день, именно самый умный сытар. Пластиковый болу дяны. Ну, пластик дяны. Пластик. Пластика, на, умный папа. Каян папа болой дава. Күн тегар болу ғана. Улан қанна барары, кіне улан бара мене комочек болын сытар е. Таса ме болон сөп. Мен хана авар қолы бара. Таса ме болон сөп. Таса ме болон сөп, или пикадылы ол. Тоға ме болон сөп. Арасы алар қақтыра да. Пластик дяхан. Жа, түн тоқ сөп. Болон бұрағылар малтан. Самый умный сытар. Самый умный сытар. Истегли волу, истегли. Ирбай, дай чего дахта. А ты батарея имею умный сытар. В принципе, я ланкорда. Дары бремя бит там. Надежда, и ты на кем берели? Хорую кем берели? Кем берели? Устави и ты волу. Хорую кем берели? Дай мне петь, опять я хмбара. Ты каргатыра ангардыхка. Ага, Сардана. Дары Сардана. Чем меньше набор стекле было диаными. Стекле дигин. Ага. Энеттинг мини хиттим. Стекле дир было хатна. Бал. Эбилда. Батарея сюз он тан такса сылгытар. Сюз он сыл ортотнан. Бытыққа сөз ағығын 200 сыл ұстаты ғытар, кумағы 2 сыл болан баран соғы болар, оттан үсті өкілі түхінші сылы бұғасыды құқтақ. Оның бігі бөгі бірағыр бұтығыр толқұйды құқтақ бұт. Оның күні доғыттар, әтіргілі бігі бөкбетін сақпытын ұнына барына бірақ баққа, үсті өкіліні ордық жолан батарейканы, үсті өкіліні бігі сергі оқы бірақ баққа, анал ұрналарға бірақ ғыңден үңір ауыт. Жебілеген бағы сағы бірақ баққа болар кетерің ғарабыттан, ол кумағыны бірағын деп әппет шаққа. Білеген аны келер үйтіні болғай ауыд, бейеқа атын әрі сүрен үппіт, Араспаниятын әппеті қаңылыс бұғыстан Симеон ден көрет жүбіті етар. Кеге тоға жағы ерей. Кеге тоға жағы ерей. Біреме барда. Кеге төбетігер тоқ дейбет, салғын дейбет. Салғын дейбететтен нағар бақтан тоғыры бар дей. Немене жаңында өнті бәді түгер тұмыртырығыр. Тұмыртырығыр. Мейдегер. Тұқара салғыр. Оты кей, абышына ұтықта, ұтықта адағына, сылайдағына жағын керем барынды. Аты олда ұлғыр болдағы өнті. Салғын тибеттен, еті беремінендерден өмірін кесілет салғын тибеттен, таққан қамын кесілер. Мен аңдық Сәп, сәп сәп. Сәп сәп. Атына төмінді қарай. Оты яры, сылай бұт. Сылай бұт кияға салғына дейіп бетті. Сәті бастығы ғоры күнетен көр.
Время бітті. Варя. Жәрі Варя. Мен санық бар кеге салғыны дейбет, мейтігер. Мен санық бар оның дейін. Онтан жағайыр. Онтан жағайыр. Варвары бігі Семен ден Распанетін әппет әккөретші өтігер. Ейтігер ән мейтігер салғын дейбет. Кислород тибет, кардик салгын тибет. Олеген кардик кесен агырдар жағайар. Онны білеген бігігі бүтехі кейтіға өттені бет. Болғойын айтым. Джокуска қораттан Антолий Спиридонов етар. Сылбақ ден тугу аттыларей. Біреме барда. Сылбақ. Сылбақ. Кемері бол бадық, туғары бол бадық, еміне жөп-жөп. Сылбиян. Сылбақ. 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 Тоқ бол өнсі бе олар. Сылбақ. Туғырттар. Сылбақ. Туғырттар тіріл бол өнсі бе олықта? Туғырттар тіріл бол өнсі бе олықта? Тоқтағанда пепіт құрып. Сылбақ дейтін болар. Бұл тірілі. Сылбақ. Бұл тіріле болуын. Ден туғы аттылыры. Бұл тіріле болуын өпті. Тоқысығын аған деп жеде оқ. Сылбаққа. Сылбағынан бұл тұрбәдім. Сылбақ. Сылбақ. Байынай, ұйығыр бұл тірілім болатын қиябып бітті. Менің барын сылбақтен оғатан ма? Неген сылғаты? Сылғаты. Тұрғат ситуация не өмей қалары. Туғы аттылыры. Сылба. Дәрі, біремені бітерді бейт. Надежда, кімі құрынды әті бұты? Женя. Дәрі Евгения. Евгенияны бүгін саңа істеп бола. Дәрі Евгенияны сын ағыр сылбақтен түгі. Бұдан мен сұйықпын сәп, онын мен ғана бар әте қора ситуация деп құдық. Оның болы деп құдық. Сылбақ. Сылбақ болы әнен. Сылбақ. Тоқтын ары тақсы. Тоқтын болы олады? Тоқтан тақсы. Тұра ситуация деп құрды. Сылбақ тұра құрды. Сылбақтан тақсы бұл сылбақ болды деп құрды. Ол сылбақ деп құрды. Сымыя. Че ситуация ден құрый құтын бігі ұлы бұд. Сылбақ ден құрыям. У ағал бұд маға көрі маң. Әбетір оннық оқты бұд кеқтір бұд мастары ме болықтырын сөп. Бұқ болан сұлдан төспет мастар. Сылбақтен тұттар тәрелге тұқты ситуацияға сұғына соқ. Қолыбырыптың ойыр сылбата сылбақ бүтей денеме әтер. Болалар әйімдегі әйті көрді бігіген Анатолий Кириллинен аттақ көрәтші біт, Анатолий Спиридоновтен аттақ көрәтші біт бігі әйтігітін ғар құрую бербәтілер. Икіз қаманды бұтығар мақтаны біт, әлімтен әдер кәскілілер Әйеқа, оныңға мақтаны бұд, аны келер түйімәққа еңгі тірі көрсі өкпіт, білген бігігі үккіз түйімәққа өктен әбіт. Бігігі керсілік түңағаннақ түйімәққа өктен әбіт, ол көрді көмей өтірді көрсін тұраннар жәуге оғылырын, онына әлім қаманда бігігі қартынаннан етілер бұтығар құрыу беректі. Онуға дәт жораны бастан кем чүпдарды бұд, ол кені құрыу берегі. Онуға тұн түрген тұттынула қаманда маңыз үйлі болуға, олар әрі жораны чүпдардан барын толқыдура көңілімет, толқыдан барын бейтті батты өтсәп. Түйет қартыны көстер, ол қартынаттан сөпті бәр бір тілі тарихта. Сыйғы бұлағына бала қылды бат. Әбілісті біт? Жәбәләміңет. Дәрі басты кі түйет қартыны бұтын бол қойығу. Опа, аң бастан әлім қаманда батты ата. Ары? Ары ден. Дәрі сөп тұз сыйғаду қори бұтын көрі оғу. Тиха бұтыншы. Бір бал әбілінді. Чөрен бұтын сәріне біт. Аны екіз үйті. Опа, амбастан бір олимп. Кыра. Калибри кыра, телефон кыра, ұрын жүрі кыра қора. Көрің өрі? Самай. Ола калибетін ұлабыт үхіз төз қартына. Опа, олимптар. Ити градусник.
Андрей, лохка, хитим голову, хитим голову, бейте карчу гарта. Девлигин, джахига голова, кататин, джахая голова, тиревити. Келлер. Джахига голова. Ре, музыка. Ре. Ре. Ноталар. Микрофон, чичаха, литрар, окрихати мил литрар. Хочу будем коронера. Я Владимир Балыгар, командир бир балагалла. Жаны билеген келер картынаны көрөбүз. Опа, жөгө көгөлөр баттадылар. Так, кобах. Кобах. Кобах кая коту дойду. Коту дойду. Легенде дойду та. Бир Верхоянский. Верхоянск. Верхоянск хайлара, Верхоянск это хайлар, Верхоянск тип лошадей. Да, все, что ты сказал, Корион? Да. Балы мне, Эбелинна. Аны, улыспот Верхоянск, джанг улуха була. Алтыс картыналар. Опа, эме, джахыгэ олар оттатылар. От, сайынгы от үледе. От оқса хаджар, бугуллар. От тыла тоқтени. От. От тоғын. Бекрионра, отохун ден. Ходуха, ходуха. Дентал. Сал говор не бит, ничего бир битех калла. Дера сеттис. Олимп баттата. Ой. Олимп. Бир. Порибот икке. Тас. Тас. Үс. Тас. Тас тети. Тимир дебирин, тимир ол. Порибот. Бир. Икке. Улахан. Үс. Улахан. Тас. Улахан, тас. Сөпті сыйғады көре оңару? Сырхан. Сырхан болу. Ани, туға ғырхан ол. Күстәк. Күстәк. Ақтың көтердерден самай күстәк құқытай. Күстәк кейі көте оғыр яғыны, тас көте құйте. Ол барыта күстәк жылтылтын. Дәті көрді бейгі ұтарды көрсен тұран, кемейләк, ерсейләк түйемек бітен түміктәті бет. Аны бейгі күнді көрәтшілер бет бір мүйтегі етілер бітігір, бейгі күтәтшілер бітті құрыд доқтырай. Әсі түгір санатабын бейгі етілер бітін кәті әбіт ағыз 914, 219, сүрбәкке 612 ден әйгі қыранғытыр көрін немәдер кетігер етілер бітін үйтің, онны күттің бағалақтыр әме қамандылардың ұтын дәрелдеқсетіне аймақтығылар, әбетер, доғырдуылар, бір нәлейік жоны бары түмсет үстігі тарай кәлін күттіңізі. Бейгі қатшық бұт, отыр бестерігер дері састан құйтыда. Бейгі қылғас рекламаты Бейгі жәт түміктір түймек бүтек өріктені бет, күнді көрәтші бір еқам ақтыны бұн, ән бейгі бері бетін көтіппекке көрір көр. Үсі дағаны көрір болар, оны тәңі толқұйда, оңа көй дейбін. Бейгі етілер бұттың бағаран бір бәккен білі қынсып, әбетер білерген чың әтін бері қынсып. Етілақ болықына ұтар мен кәті әуін. Аны білеген бейгі түміктір түймек бет, бір мүйтілі етілерге болуқтырам. Надежда, оңна... Лена. Лена, Лена. Лена, она надежда, бүгін дегеха бедем үйтаға құриду сәп, онуға мен білдер жан атырын ататылығын, кенілер кемінақ болыларын. Артисту, рейхетту, спортсменду, политикту, оны бардың әтектақын сәп. Онуға жа білеген білеңе тұрғынан, бұ екі түхімақ түмігінен ұлан көрдіққа, жөгі ғылыры, үз балақыт, онтын олимптар, алты балақыт. Үз балынан көғарын еғат, онын сағалатшы ән болағын, Антон жәге оларға керек біт. Жәрі? Білдер жұнттан. Білімген? Білімен. Жәрі надеждіттан, мен аттырын аттылатық бұны ән кемнақ боларын, кене кем боларын, тоғыл әтіләғын, еділәғын, әтеққын. Жәрі білімені кәті әбіт? Августина Филиппова. Есенен, дизайнер. Сөп. Ефим Степанов. Артист. Сөп. Вячеслав Карпов. Тустук. Сөп. Борис Неустроев. Ус. Сөп. Юрий Спиридонов. Рэгет. Мелодист. Сөп. СИХ. Наталья Михайлова. Сая журналист. Сөп. Виталий Васильев. Виталий Васильев. Артист.
Сыхан Алексей Егоров. Рехет. Цеп Анна Кузьмина. Артис. Цеп Саргалана Гульдирова. Рехет. Сыхан Алексей Павлов. Артис. Цеп Николай Бессинов. Диктор. Сыхан Галина Данчикова. Цеп Тетви Галина Данчикова. Политик. Цеп Наталья Трапезникова. Рехет. Леонид Спиридонов. Рехет. Сыхан Август Егоров. Мельбеппит. Евгения Михайлова. Политик. Юрия Гарри. Сэп. Юрия Гарри, это политик, это Влада Танцеп Болантахсар. Манны Галан Гордах Петна Августина Филиппова. Дизайнер. Модельер. Дизайнер. Истинный имя Болар. Анан Сэп Кэппетин. Ефим Степанов Артыс, Вячеслав Карпов Тустук, Танцоюзка Олар Гамбастыке спортмастера чемпионе. Мандыр Ус, самый Сэп Кэппетин. Юрий Спиридонов, Худогунюк. Рыгат Булбатах. Наталья Михалева Сая Цурналы, Сурьячи Девитин, поэтесса. Виталий Васильев, Рыгат Булбатах, спортсмен. Так на так лыгат, кине, а так он не тугар, там спортмастер болар. Алексей Егоров, Рыячи Мелодист, Рыгат Дихкохеп. Он это Анна Кузьмина. Артист, ага, Саргалана Гольдерова, Саргуко, поэтесса, Рыгат Булбатах. Алексей Павлов, Юнер Кюлен театрын халаячыта, артыс, Николай Бестенов, диктор болбата, хан сурналыс тевдин. Сурналыс это хан сөп, спортивный сурналыс комментатор. Галина Данчикова, политик тевдин сөп, госдума депутата, Наталья Трапезникова, рыгыт. Леонид Спиридонов, рыгыт болбата, спортсмен. Леонид Спиридонов. Спиридонов, я не имею рыгыт барбыт. Леонид Спиридонов, тен рыгыт сөк. Август Егоров, Бичик Кенеген Кахатын директоре. Евгений Михайлова, тон Верагрея, политик тарета хана Олахан Олгас Болбат, Хатгулылинге Федеральный университет ректора болар. Лена, яхы керевит? Тен билеттері викенда бұжаны барыларын? Я білеген, ана яхы келер аттары, ән тәрі білер викенеден. Дары білеген, әмемін ютубетін кетеевіз, алғынны ғарей тұнны ұл. Худен долгий был кунахар, день Аллах долгий был рукой скребит. Были мы? Были мы. Были мы, да. Георгий Сергеевич. Рыгат. Цеп. Николай Матананов. Сурьяча. Сыга Алексей Стрижков. Спортсмен. Сыга Степан Васильев. Рыгат. Цеп. Иван Степанов. Рыгат. Цеп. Сардана Сивцева. Рыгат. Сыга Павел Харитонов. Поэт. Сыган Павел Семенов. Рыгат. Цеп. Наталья Харлампева. Рыгат. Сыган Павел Пенигин. Спортсмен. Цеп. Наталья Татьяна Легантьева. Артистка. Цеп. Егор Филиппов. Спортсмен. Цеп. Аязер Решетникова. Инкюгют. Сыган Дмитрий Шадрин. Дмитрий Шадрин. Дальше. Иннокентий Григорьев. Дальше. Анатолий Николаев. Рыгат. Сыга Айнакенчи Тарбахов. Повар. Сэп Алквят Иванов. Спортсмен. Сэп Сырыл Фанасиев. Береме бүтбіттен. Дәлен олық. Бәр түргенник хоридатылатын жаны білеген сөбін сыйғатын беге көрек бүт. Георгий Сергеевич Аватар үйгітті де қасып музыкан, кене үреда ячы, оны ұллатшы дағыны деп көрдік. Аны тұран Николай Матананов рейхі болып батақ. Николай Матананов дүгін оңын өтігер әме үшіге көрдірілі әк спортсмен әті. Аны тұран Алексей Сырышков мер үйгітті әсуриятшы деп өтінді. Сырғытты болып атақ, сүрятшыды болып атақ, білетік тез аққан сөп болу, бір бұтылыстыва, бір сәдәтелім бастығы сол биятшы. Степан Васильев – мелодист, Иван Степанов – рыгыт, Сардана Сивцева – сурналыс, Дана Сарпыт, Павел Харитонов – поэт болып атақ, кене сүрятшы. Ойуку. Павел Семенов – рыгыт, Наталья Харлампаева – мес рыгыт болып атақ, поэтесса, саға жақталардан бастығы народнай поэтесса болар. Павел Пенигин – спортсмен, олимпийский чемпион мед, Татьяна Легантьева – артист, Егор Филиппов – спортсмен, Айзер Решетникова – музыкант, музыка музеин директора болар. Дмитрий Шадрин – шандор. Артист. Артист тағаны саха фильм директоры тағаны. Иннокентий Григорьев – спорт министері, Анатолий Николаев – тен артист, саха театрын директоры болар. Иннокентий Нарбахов – асчет, Алквят Иванов – спортсмен, девятинг сөп, тустук, он на кене хирург бұхетін неме білдер. Ченен мы берем его в пути. Я хайстрада Чал Хергета, Ариан Свинобой. Дикий друг.
тебе сюреллер, сырсылаха оньюллар, мин тебе нет саналарин. Ракада тиеннер, мунасыхан барамнар, бейе бертеннен келеллер. Кинуть доктор бігінгтер бігав у гутер махтановит, это новолун, керсев хадіри.